Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw a lu ai chyeju madat rai u ga, ngu shakram ai. Dai hpawt nga hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, wudang ntsa hta Yesu tsun ai ga gaw sanit kaw na, dai hpawt gaw anhte nambat mali hpe anhte rau sha n-gun chyawm la ga. Yang gaw nambat mali hta Yesu Hkristu wudang ntsa gaw hpa baw tsun ai ta, nga jang e, Mahte laika daw kaba 27 kaji 46b daw hta e, nye a Karai Wa e, nye a Karai Wa e, hpa rai nang ngai hpe kau da nga n ta, nga ai rai lu ai. Dai gaw Madu Yesu Hkristu wudang ntsa kaw du taw nga ai ahkying aten, tsun mat wa ai ga si ni kaw na nambat mali ga hkaw rai nga ai. Ndai kaw yu shaloi gaw, Kawa Karai Kasang a kau da hkrum ai lam hpe shi tsun da ai. Jang dai ni ndai tsin-yam gaw gade ram hkam sha yak na ta? Dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta myit yu ga. Dai ni anhte kashu kasha ni hpe kanu kawa ni, nang gaw dai ni kaw nna gaw nye kasha n rai sai, ngu nna tsun nna tinang hpe rap di kau da ai ahkying aten na mabyin hkam sha lam hpe anhte langai hprai hkam sha yu ga. Bai nna gaw, dai ni anhte grai tsawra ai anhte a kanu kawa ni n nga mat ai aten, si mat ai aten, dai aten hta na hkam sha lam ni hpe dai ni anhte hkam sha yu ga, anhte myit yu ga, gade ram hkam sha yak na, tinang grai tsawra ai tinang a kanu kawa ni tinang hpe kau da sai, shanhte ni dan re ai ahkying aten na hkam sha lam, anhte gade ram hkam sha ra na, ning re ai mabyin, ning re ai gaw kadai hkam sha gring a ta nga jang ni, dai ni anhte shinggyim masha ni anhte langai hprai hkam sha gring ai, hkam sha ra ai lam re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw dai ni anhte shinggyim masha ni hpe grai tsawra ai, dai ni anhte yubak lu ai shinggyim masha ni hpe grai tsawra ai majaw, ndai tsin-yam hpe shi anhte a gawng malai hkam sha ya sai. Mara tsep kawp n lu ai Yesu Hkristu gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni a yubak mara yawng mahkra hpe shi a ntsa e mara kau ai shaloi, shi gun la kau ai shaloi, Yesu Hkristu gaw yubak mara tsep kawp n lu ai rai timung, anhte a yubak mara ni yawng mahkra shi a ntsa kaw du mat ai shaloi, Yesu gaw anhte a marang hta, anhte a gawng malai, mara grai kaba ai wa tai mat ai, mara grai law ai wa tai mat ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu hpe e Kawa Karai Kasang gaw myi man kayin kau ai, myi man kayin kau ai. Ndai ahkying ten hta Yesu Hkristu gaw grai hkam sha ai, nye a Karai Wa e, nye a Karai Wa e, hpa rai nang ngai hpe kau da nga n ta? Dai ni ndai tsin-yam hpe, dai ni anhte shinggyim masha ni hkam sha ra na malai, Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta shi nan nni nkri hkam let, ndai mabyin, ndai tsin-yam, ndai hkam sha lam hpe shi nan anhte a gawng malai hkam sha kau ya sai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Yesu Hkristu anhte a yubak mara ni mahkra hpe gun la nna, Kawa Karai Kasang a myi man kayin kau hkrum ai ngu gaw, dai ni anhte hpe grai tsawra ai majaw re. Rai timung, dai ni anhte ndai ahkying ten du hkra, dai Karai Kasang a tsawra myit, Yesu Hkristu a tsawra myit hpe anhte n chye na ai nga jang, dai ni Yesu Hkristu gade ram myit n pyaw na? Yesu Hkristu gaw Yerusalem mare de shang wa ai aten hta, mare shinggan kaw naw tsap nga yang, tsan tsan kaw nna Yerusalem mare dai hpe mu ai shaloi, Yesu Hkristu myi prwi hkrat nga ai. Hpa majaw, shi grai tsawra ai amyu masha ni, shi hpe sat kau sa na, shi hpe wudang ntsa de du hkra shi hpe galaw sa na ngu hpe shi tau hkrau nna mu taw nga ai. Dai majaw, dai mare de shang wa na re ai shaloi, mare shinggan kaw nna, mare dai hpe mu ai ten hta Yesu gaw myi prwi hkrat ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw nang ngai hpe grai tsawra ai majaw, lam mahkra, mayak manghkang mahkra, tsin-yam mahkra hpe e shi hkam sha hkam la kau nna, dai ni anhte langai hprai gaw dai asak hkrung nga ai, chyoi pra san seng ai Kawa Karai Kasang hte anhte langai hprai gaw bai hkrum lu na matu, bai matut mahkai lu na matu, Yesu Hkristu gaw mara tsep kawp n lu ai rai timung, anhte a gawng malai shi mara lu ai wa tai nna, anhte a gawng malai shi si hkam ya ai re. Dai gaw anhte langai hprai Kawa Karai Kasang hte bai hkrum lu na, Kawa Karai Kasang hte matut mahkai bai lu na lam a npawt rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang ram ngai ram yubak mara law ai masha, dai ni mungkan ga kaw tam yu yang kaga n nga sai. Anhte a yubak mara gade ram matsat shamat, gade ram law ai ta nga jang e, Kawa Karai Kasang pyi naw gaw Yesu Hkristu, kasha shingtai Yesu Hkristu hpe myi man kayin kau ai kaw du hkra rai mat ai. Gade ram matsat shabat re ai anhte a yubak mara ni, gade ram mara law ai, mara kaba ai ngu gaw, dai ni ndai lam sakse rai nga ai. Rai timung, anhte ram yubak mara law htam ai ni hpe, matsat shabat re anhte hpe, Yesu Hkristu gaw tsawra ai, Kawa Karai Kasang gaw tsawra ai majaw, dai ni, dai chyoi pra ai sai hte anhte a yubak mara mahkra hpe kashin kau sai re. Yang dai ni anhte shada da hpa majaw n lu tsawra ai? Dai ni anhte shada da hpa majaw anhte n chyu n dawng ai lam ni naw nga taw nga ai ta? Anhte ram matsat shabat re ai ni hpe pyi naw gaw, Kawa Karai Kasang Yesu Hkristu gaw anhte hpe shi a chyoi pra ai sai hte kashin kau nna, anhte hpe yubak lu ai ni rai ga timung, anhte hpe e, yubak n lu ai, yubak n kap ai, mara n lu ai masha zawn rai nna, anhte hpe bai kashin jasan la let tsawra ai, dai Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte lu sai kun? Anhte lu ai rai yang, hpa majaw anhte manang wa hpe n lu tsawra ai? Hpa majaw manang wa hpe n re ai hku nna anhte maw nga ai ta? Dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe anhte myit yu ga. Nang hpe ngai hpe yu nna, Madu Yesu Hkristu gaw myi prwi n hkrat u ga. Nang hpe ngai hpe yu nna, dai Madu Yesu Hkristu gaw kabu gara lu u ga. Anhte hpe yu nna shi arawng lu u ga. Masha law law a man hta anhte a marang e Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng u ga. Anhte langai hprai gaw dai Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hta anhte asak hkrung ga. Dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte a marang hta Kawa Karai Kasang a myi man kayin kau ai hkrum ai. Dai ni anhte ni Yesu Hkristu hpe myi man n kayin kau na matu grai ahkyak ai. Dai ni anhte ni Karai Kasang hpe, dai mungga hpe shingdu n kayin kau na grai ahkyak ai. Shingdu kayin kau sai nga yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw kaman lila sha rai sai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam, Karai Kasang hpe mungga hpe galoi shingdu de n tawn kau ga. Karai Kasang hpe mungga hpe, Yesu Hkristu hpe nang shingdu de tawn kau yang, nang myi man kayin kau yang, na na asak hkrun lam gaw hten za na lam sha re. Na na asak hkrun lam gaw galoi mung sakse n tai, nhtoi n tai ai sha, masha law law a man hta jahpoi asawng, jahpoi ahpyak na lam sha rai na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam, nang kaning re ahkying aten hta rai timung, dai Madu hpe shingdu n tawn kau na ahkyak ai. Dai Madu Yesu Hkristu hpe, dai mungga hpe shingdu de n kabai da kau na grai ahkyak ai, anhte sadi ra ai lam re. Dai ni kalang marang anhte na asak hkrun lam hta ngai ngu ai myit ni law wa yang, dai Madu hpe pyi anhte gaw n ra sai nga chye ni rai ga ai. Dai majaw, tinang a machye machyang nyan hpaji hpe n machyu ai sha, dai ni anhte a gawng malai, si hkam ya ai anhte a gawng malai, Kawa Karai Kasang a shingdu kayin ai, myi man kayin kau hkrum ai, dai Madu Yesu Hkristu a tsawra myit, dai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe anhte galoi mung myit dum let, anhte ni matut nna Karai Kasang hpang de gwi gwi anhte sit shang wa na matu re. Anhte ni Karai Kasang hpang de sit shang wa lu u ga matu, Yesu Hkristu gaw anhte a gawng malai, myi man kayin kau hkrum sai, kau da hkrum sai, kau da hkrum ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Yesu Hkristu anhte a matu galaw ya mat wa ai lam ni hpe anhte myit dum shingran let, ahkying aten shagu hta dai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga ga. Dai Madu a mungga hta anhte sak hkrung nga ga. Dai Madu a mungga hta nang teng sha hkam la let sak hkrung ai rai yang, na na asak hkrun lam, Karai Kasang ndai hta grau nna shagrau na re. Karai Kasang a man hta arawng lu ai wa nang tai na ra ai, ngu na mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Yesu Hkristu anhte a matu shi Kawa Karai Kasang a tawn da ai hpe shi hkrum sai. Rai timung, dai ni anhte langai hprai na asak hkrung lam, Karai Kasang hpe anhte n tawn da kau hkrup u ga, anhte ni dai Madu a hkye hkrang la ai tara chyeju tara hta anhte galoi mung myit mu myit hkun let kamsham ai myit hte anhte sak hkrung let, dai Madu hpang de anhte kanan lang nga ga, ngu na yawng hkra de hpe n-gun jaw dat ai. Mungga na la sai ni yawng a ntsa, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi masum rai timung, langai sha rai nga ai. Dai Karai Kasang kaw na hkum tsup ai, ra n rawng ai chyeju akyu ra, tutnawng e hkam la lu nga u ga law. Ndai mungga gaw na a matu sha n re ai, nang hte seng ai ni yawng a matu re ai majaw, ndai mungga hpe like, share galaw nna, Karai Kasang a sasana magam lam hta mung anhte matut nna shang lam ga, yawng a ntsa chyeju hpring tsup nga u ga law.